Keimah nih caan ka hman hlan ah caan hman ding kan vun fial duhmi hna nan um i kan program hi run through in kan kal i hla fongkhat kan van sa, opening praise cun van chim phak te caan kha kan care tuk khan ka thei i cucu a hauh zong a haumi si i sihmanhsehlaw caan kan care tuk pah bu ah khan keimah tu nih khan a caan kha ka vun shawh deuh te lai i tuzaan ah volunteer in kan pastor te nih nang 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 ti khan a vun ka sawh piak lai i mino va ngei rih lomi nupi ṭhi lomi volunteer pahnih in nu pakhat pa pakhat ka herh i nang nih khan pa maw nei thawh lai maw, nang nih khan nu mei pakhat ve kha nan vun ka pick up piak lai. Cun nutung patung chungin nu pakhat pa pakhat volunteer in nan vun ka auh piak hna dingah an ṭhut dik an ṭhutnak te khan nan vun ka dir piak ta hna lai. Atu cu mino an si hmasa lai. Nu a ngeimi, pa ngeimi, nu ngei pa ngei, nu pakhat pa pakhat biachim khomi pahnih nan vun ka thim piak ding kha anmah te nan thawh si le ṭha, nan thawh khawh lo si le ka vun cing kan vun theithiam maw? Nu a ngeimi, pa a ngeimi lak chungin nungak pakhat ka duh, cun tlangval pakhat ka duh. Volunteer an dir khomi kan um maw? Nan dir lo cun nan pastor te nih susui memen van dir tiah an in ti hna lai. Amah khan an ti hlan ah khan volunteer keimah te nan kut van thlir u law. Oh. Okay. Okay, kha nu ah pakhat kan nei, pa pakhat ka duh. Pa biachim dingmi ka lei zong ka lei zong ka lei dah. Nan nan kap hnih tein kan zoh hna. Ho pa. Okay, kha zaangfahnak tein vun kan dir piak ta lo. Khua lei zong poi lo, hika zong poi lo kha vun kan dir piak ta ko. Cun kha vun kan dir piak ta lo. Biahal kan duh hna i biachimnak tawite caan kan vun pek hna lai, biachimnak nan vun ngei lai. Cu bia kan halmi hna cu biahalnak kha ka vun chim dih hnu ah nan ṭhu ta hmasa lai. Khi nu nu le pa kha ka vun hal hna lai. Mah kha kar ah khan arrangement nan rak tuah lai chim ding kha sau zong sau tuk si ahcun a ṭhat lai lo caah tuzaan i hal kan duhmi hna cu nu le pa a ngeimi nan si i kum hi vialte nan nu le nan pa nih an in cawm an in ken hna i nan ngeihmi nu le pa kong i Pathian nan lawmhnak a ruang pahnih thum tel nan kan chim kho maw ti kha hal kan duhmi hna si. Kan hal duhmi hna nan theihthiam rua tiah ka ruah. Nan nu le nan pa kong i Pathian nan lawmh khawhnak a ruang pahnih thum in nan kan chim kho maw? Cun a dot hnihnak ah nan nu le nan pa caah ka pa hi matin hei si deuh selaw tiah nan nu le nan pa caah thlacam piakmi nan ngeihmi a um maw ti kha nan ka leh ding ah chim ka duh kha kan vun ṭhu cang. Sacun nutung le patung upa vun ka dir piak ta law volunteer in nu pakhat pa pakhat nutung patung. Ka chim duhmi nan thei ko rua ka ti. Nutung patung a simi pa pakhat le nu pakhat nan nan dir lo ahcun nan rian khan kan vun auh hna lai i rian auhnak cun volunteer i dir kha ṭha deuh lo ma? Kha rianrang deuh in hi okay kha patung ti kha ṭha nutung nu fa ngeimi keimah duh ahcun a no tukmi nakin tlawmpal te fa a tlah deuh vakmi a ngeimi kha ka van duh nu. Ah, ah, pastor pa nih dawh an nupi len vun i thawh ko lai. Hodah? Ka hrawnghrang khan um bak lo ti. A mak bak si khi a dir cang khi kha rianrang deuh in. Nu. Okay. Kha a si ahcun zeikhom hmanh selaw nutung no tete le patung no nih nan kan dirpiak i kan i lawm. Hal kan duhmi hna cu zeitindah nan fale caah hin zohchunh awk tlak i nun nan i timh ning hi zeiti zong in dah nan fale hi zohchunh awk tlak in nan nunpiak ve hna ti kha zeimawzat in nan vun kan chimh ding kha vun hal kan duhmi hna si. Kan fiang ko ti. Na fale caah zeiti zong khan dah zohchunh awk tlak in nun nai timh ning si. Nang zong pa na si bantukin na fale caah zeiti zong in dah na fale kha an ṭhan rih tuk lo hmanh ah na thlacamnak le na vision tal ah khan zei bantuk khin dah ka fale caah, ka fapa caah, ka fanu caah khin va nung te ning ti saduhthahnak na ngeihmi le na nun ciami zongah nan vun kan cheuh ding ah khan ka duhmi si. Kan i lawm. Vun ṭhu riu, arrangement vun tuah tau law tu cu biachimtu biahmaisa kan sawmmi kha pa kha hmasa deuh ah vun chuak ta selaw pei bank vun vun sawm ta hna usih. Nu zong kha hmai ah vun chuak ta, kan fanu zong kha hmai ah vun chuak law rianrang deuh tein cungah rak kai ko. Kan hal duhmi kan theih ko ti. Ka hal duhmi hna cu anih zong hi nu le pa a ngeimi si, anih zong nu le pa a ngeimi si. A nu le a pa cung, an nu le an pa cung i Bawipa an thangṭhatnak a ruang zeimawzat an chim khawh zat kha vun chim dingah ka duh. Cun a dot hnihnak cu an nu le an pa ca i thlan campiakmi hna, thlan campiakmi hna ka ti tikah a fawinak cun weakness deuh kha ka chim duhmi khi si. Ka pa hi matin a si, macun si cang seh ti thla ka campiakmi timi nan ngei maw ti kha vun chim ka duhmi si. Hiti ka nu le ka pa a kan cawnpiak a ṭhat ṭha tein rak kan cawnpiak, thla a kan campiak ruangah khan atu tiang zong hiti hin minung hawi bantuk tein kum khawh caah khan Pathian ka lawmh, Pathian sinah kai lawm le anmah cawnpiak nan chimh. Si makha pakhat si si le kan cun adang Ka nu le ka pa nih kan ngakchiat tein bantuk te hna in cawnpiaknak ṭha tein caan ah thlacamnak te hna in Baibal relpi hna in a kan umpi lengmang ruangah khi bantuk te atu zong ah hin hi bantuk in kum khawh caah Pathian cungah ai lawm. Pathian ka lawmhnak si le ka nu le ka pa te hi um seh ti ka duhnak cu hi bantuk in hmailei zong ah hi bantuk hin nu le pa fale caah cawnpiak chimh thiammi si lengmang hna seh ti khi. Si kei cu ka nu le ka pa he ka palh caan ah a ka remh piaktu an si. Macun pakhat khat thil ka tuah tikah in ka bawmh khi ka lam kha tluang deuh dingin in ka sial piaktu an si. Cun ka nu le ka pa Khrihfa an si, thlacam piak bu tein in ka ṭhanpi i mah kha zong kha kaa lawm. Cun ka nu le ka pa hei si hna seh ti ka duhmi cu Pathian sinah kan halmi cu okay, nun saunak mu thluachuah kan hal. Cun mah cu si ko. Okay, good. Okay. Kha kan i lawm. Kan fapa nih ka nu le ka pa kong i Pathian ka thangṭhatnak cu thla ka campiaktu nu le pa ka ngeihmi cungah ka lung ai lawm tak tiah ti. Cun a ka cawnpiaktu an si ca zongah ka lung ai lawm. Ti hi kan fapa nih a nu le pa kong i Pathian a thangṭhatnak si. Kan fanu zong nih Pathian a thangṭhatnak cu ka palh tikah a ka remhtu an si. Cun a ka cawnpiaktu an si. Cun caan saupi kan khor hna seh ti hi ka thlacamnak si tiah nu le pa cung i fale kan i lawmhnak le Pathian kan thangṭhatnak kong an chimmi cungah kan i lawm. I hal an ruah tuk bal lomi a si caah khan a chim zia zong an i harh deuh zong si kho men i kan nu le kan pa kong i Pathian kan thangṭhatnak hna hi solid reason kan ngeih hrimhrim awk si. Ka pa kong ah ka pa cu cuti si caah Pathian ka lawmh. Nama second cu kong ah Pathian ka lawmh. Cuti si caah cuti si lo nan cuti si caah Pathian ka lawmh timi hna hi fale nih hin nu le pa kong hi study felfai te nan kan tuah kan kong hi nan kan chim felfai ding han kan duh taktak mi si ti zong kha kan fale na ruah bal lomi a si si ahcun ruah hram nai thok ding kha sawm kan in duhmi hna si. Tu cu nu le pa kan vun sawm ta hna lai khi hnulei bik i pa bik kha rianrang nawn ten hmai ah cun nu zong kha hmai ah vun chuak law caan tampi la loin biachim ding ah kan vun sawm hna kan pei beng hna usih. Hi bantukin caan ṭha kan zaangfahtu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tuzaan lei caan ah hi bantukin kei zong pa le hi fale cah zeitluk in dah kan biapit timi chim khawhnak caan ṭha ka hmuhmi hi Bawipa ṭhatnak ruang si kan Pathian min thangṭha ko seh. Kai lawm taktak. Tuzaan lei caan ah hin kei cu fale cah zei bantuk in dah nung sih ti hi caan saupi piangthar loin zu he sa he rak i chiahmi ka si. Sinain ka pa cu zeihmanh a tawng lomi pa fel taktak si. Sihmanhsehlaw ka nu le ka pa nih saupi in ka cawnpiak i celh chuak ka si lo tik hnu ah khin an awlok chon tuk hnu ah khin Baibal siang ah an rak ka kuatmi ka si. Sihmanhsehlaw cu hnu zong ah cun Pathian dawtnak hi 1970 97 hrawng ah khan ka rak hrin ṭhannak ka hmu nain sihmanhsehlaw cu hnu zong ah cun ka nunnak hi ka taksa nunnak hi ka tei kho bak lo le zu he kar hlang pengmi ka si. Sihmanhsehlaw 2000 kum thong hnih le kum thong hnih bak ah khan Malaysia ka rak kal i pastor rian zong rak zam tak mi pa ka si. Sihmanhsehlaw cuka Malaysia rian ka ṭuannak hmun in cu ahcun fapa te pakhat ka nei i rian ka ṭuannak hmun in zu cu ka ding ko nain phaisa ka kawlnak hmun in Pathian na ka zaangfah i ka hlawh zong tling ngai ko na tein ka tuakmi cu fapa ka neih caah hi ka fapa te hi phaisa cu tampi vawlei chawva cu hman cawk lo na pa nih kawl hmanh ning law ka fapa nunnak hi keimah bantuk a si si ahcun ka khonmi phaisa vialte ka rauhmi hi caan rau lo a thihnak bak si lai. Bingfo ma tong lai maw si ṭhalo ma tong lai i keimah bantuk a si ko si ahcun hi ka fapa rangah ka kawl lengmang mi santlai lo si ka ti ruangah 2005 ah ka tlung. Cu nu cun tete khan kan chungkhar he khua kan sa ko i sihmanhsehlaw ka thluak lei nih cun fale cah zawn ka ruat ngai nain sihmanhsehlaw thlarau nun lei khan ka der tuk caah khan a si kho lo ka ti i 2009 ah khan kan family dihlak te khan Malaysia kan kal ṭhan i Malaysia zong ah zu ka ding ko. Sihmanhsehlaw cu ahcun khua ka tuak lengmang mi cu balo bak si cang a zi hi ti ka si ahcun timi kha ka tuak lengmang ko. Sihmanhsehlaw ka tei kho bak lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭhatnak ruangah Australia ka phak thlanga ruk bak hin Bawipa dawtnak Bawipa zaangfahnak ruangah kha zu vialte kha aho cawnpiak lo ka chungah a nungmi Pathian bia te nih khan a ka teipiak caah kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu khawh bak in nun kai ruahmi cu keimah hmanh hi ka si si ahcun pakhatnak ah kan chungkhar thlennak ding le kan chungkhar hi Pathian lei ṭha tein khuasa si kan sak khawhnak ding ahcun mi zei rian hmanh si lo lambar one ah keimah bak hi kai thlen hau timi kha ka hmuh. Keimah bak hi kai thleng lai e keimah kai thlen hnu ah ka nupi ka thlen lai ka fale vialte nih Pathian khamnak keimah bantukin co si ahcun vawlei cung pumpi neitu kan si ti kha ka fianmi si. Bawipa ṭhatnak ruang khate bak khan kar kan hlang i kan chungkhar ah chungkhar pumhnak he thlacamnak he Melbourne kan um chung vialte kar an hlang i nin ah Pathian ṭhatnak ruang ka fapa Denny hi kum 15 si a chang i kum 12 si van chang i kum 10 si a hniang cem i kum 4 deng si. Pathian zaangfahnak in atu i kan chungkhar ten khamhmi kan si dih caah Pathian min thangṭha ko seh. Cucu kai uan cemmi si, cucu kai phorhlawt cemmi si. Ka fale ca zongah nin ni ah kei cu ka fale ca hin Bible cathiang ka si ti kha ka nun ah kai hmuhmi si. Ka fale nin keimah bak hi thlalang ah i bih hna seh. Ka fale ka timi cu hawikom zong nei lem duh hlah u. Keimah hi ka kom u law nupi nan ṭhit tik hmanh ah lehthah tikah kawi a si kho ding ka si ko rih he, ka no ko rih he. A herh ahcun nuhngak zong hi an lenpi kho ding hna nan pa ka si. Cucaah cun keimah hi ka fale ca Bible ca thlalang bak sining ti hi nin nih ka saduhthah ngan bik si. Pathian zaangfahnak tein tingkar kan hlang i ka fale ca zong nin ni tiangah saduh ka thahmi cu ka fale Pathian nih damnak a kan pek i a kan zaangfah si ahcun nihin ni ah hin Bawipa nih ka ram ṭha kan phaktermi a sawsawh kan si lo caah Bawipa nih caan ṭhan zaangfah hna ahcun zu nih nan dih bakin Baibal siang nan kai dih lai. Baibal siang nan kai dihmi cu zeidang ca hmanh ah a si lo. Pastor rian hi nan ṭuan hrimhrim lai ka tinak si lo. Sihmanhsehlaw a nungmi Pathian bia kha fiang te felfai te nan hngalh hnu ahcun sipuazi nan tuah zongah poi lo. Ralkap palik nan tlak zongah poi lo. Pathian bia he nan nun ahcun zeitik hmanh ah nan tlau ti lai lo ti kha ka thlacamnak si. Mah cucu kan chungkhar tein Bawipa sinah thla kan cammi si. Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun ka fale vialte nan cutzat tik lo bang ahcun Kawlram zongah hin Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun thlarau tlau tlai lo hrimhrim in hi vawlei cung kan nunnak hi a liam sual nak hnga lo cucu kan nih chungkhar cun hin ni tiang kan thlacamnak ngan bik si. Bawipa hmai ah kan nih zong nih hi tluk in a kan dawtnak Bawipa Jesuh Khrih neitu zeitluk in dah kan rum i kan hna ngamnak vialte he a nun a nei ve lomi hna kan cheuh ve hrimhrim hna awk si, kan hngalhter ve awk hna hrimhrim si. Cu a si lo si ahcun Bawipa nih hi tluk a kan dawtnak kan chim ve hna lo i thlarau tlau kan tlaih ve lo si ahcun mah cucu kan chungkhar ca a poi cem bik piahtana ngan bik a si ti hi kan nih chungkhar i kan thlacamnak si. Bawipa nih a kan zaangfah a si ahcun cucu ka fale ca ni ni tiang kai tinhmi hi zeidang fimnak le thiamnak sangpin neih lo zongah Jesuh Khrih nun neitu kan si mi hi kai phorhlawt cemmi si. Cucu khoika ka umnak poah ah ka kalnak poah ah tette ka khan zungzal i ka kalnak fate chungkhar kip zong hi challenge ka tuah zungzal mi si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Ka lawm. Hallelujah. Kan Pathian tu nih thar in sunparnak co ko seh. Tuni zan tuni zan caan nan hmai ka hin biachim awk tampi cu ka thei la lo. Sihmanhsehlaw keimah le ka ti khawh tawk tein tlawmpal te hon chim ka duhmi cu zei thla si ti si ahcun kum thong hnih le kum hlei kum thong hnih le kum 12 ah khan hika Australia ka rak phan. Mah te khan kum thong hnih le kum 13 khan Pathian dawtnak kha ka rak thei. Mah khan ka fale khan rak phan lo le ka fale ko aunak kha ka rak tuah le mah tikah khan Pathian nih a kan zaangfahnak thawng ten ka hon ten thluahmah la le rannak pawn ka van chim la le ruah piak zia kha rak ka thiam u la. Mah tikah khan an rak phak kum thong hnih le kum 14 ah khan an hong phan. Mah tikah khan Pathian sinah hin kai lawm taktak. Khan hong phak le cangka khan zeidah kei ruahchanmi a si ti si ahcun ka fale hi nungak tlangval dirhmun ah hin an phan cang ṭung le keimah hrimhrim nih hin Pathian lei ah kar ka hlan lo a si ahcun ka fale zong hi ka hruihruai kho hna la lo, zeihmanh ka cawnpiak kho hna la lo, hmurchung ka aa ka si fawn ṭung le tiah ruahchannak hi ka nei le i an hong phak le cangka khan nihin ni tiang hi keimah le ka ti khawh tawk te khan zan chiar in thlacam in an nunnak caan hna hi ka appi zungzal hna le kan innchungkhur khar kan duh herhmi le anmah sining te pawl kha keimah nih ka theih tawk khan cawnpiaknak kha ka neih hna le matakhim Bible ca ka relpi hna le Pathian sinah hin thla ka campi tawn hna le makha kha kai nuamh tuknak pakhat a si. Cun keimah zong nih anmah caah thla ka cam bikmi cu zei thla si ti si ahcun keimah nih chim khawhmi pakhat hmanh ka nei hna lo. Hi Australia ram ah hin sualnak zong a khat, zei thil paoh nomnak zong hi a khah tikah hin keimah hrimhrim nih hin ka cawnpiak khawh hna lai lo caah hin keimah hrimhrim nih hin Pathian sinah ka ap hna lo ahcun ka ti le anmah ca zongah hin zingzan hin thla ka campiak hna le nihin ni tiangah ka fale cung zongah hin kai lawm taktak. Zeitluk i an i manh lo zongah kan innchungkhur khar kan um tikah atu cu hang u law kan i pum la ka ti ah khan cun lek malak tiah khan an rak chuak le kan chung te khar kan Pathian zong kha kan thangṭhat khawh. Pathian tu nih thar in sunparnak ca ko seh. Keimah zong nih ka nun zian ka tlin kho lo sihmanhsehlaw Bawipa sin i kar kan hlan lo ah hin cun ka thinlung chungah khin Bawipa nih khin bia a van chim tikah khin ziah mah bantukin na um, na fale ca zongah siseh, hawi dang ca zongah siseh, zohchun awk tlak na si lo cun si kho lo cu te tiah khin chimnak au thawng khi ka theih lengmang. Mah tikah khin Pathian sin i kar ka hlan lo cun aw ka fale ca zongah siseh, midang midang ca zongah siseh, keimah ca hrimhrim zongah siseh Pathian sinah hin kar ka hlang kho la lo ka ti le ka chung le ca zongah keimah ca hrimhrim zongah hin Pathian sinah kar hlan hi cu nifatin khin ka thinlung ah um le keimah le ka si tawk khin kar hlan khawh zong hi kai zuam le Pathian sinah thla ka cam zungzal ve le nihin ni tiang hi Pathian nih khin a kan dawt tuk timi khi ka van chim khawh tawk siseh cu vial cu sila kai lawm. Kan i lawm taktak si ka kan u kan nau hna sinin an innchungkhar an fale caah zeitluk in dah zohchunh awk tlak in an um i thla an campi hna. An hruai hna nak kong tete khan kan theihmi cungah kan lung ai lawm tuk. Pathian mi hman innchungkhar khar an si. An chim lai lo ti hi ka phang ngaingai i hopa si cu ka thei lo i a hung dir ah khan angki ka zoh i t-shirt he rat tikah me hi zei hme chim hnga ka ti le a vun chim tikah cun a ka lawmhter tak i a konglam hi ka kip ah chim chin awk tlak in tete a kan hrawmh caah kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. Cun hika kan farnu cung zongah kan i lawm taktak. Bible a kenmi kan um siah cun Bible vun kau dingah kan sawm hna i kau fo hi te si lai. Genesis vun kau ta hna usalaw, Genesis dal kuanak caang 20, caang 21, caang 22. Caang 23. Zekhawhmanhsehlaw caang 26 tiang kha van rel ta hna usih. Caang 20 in caang 26 si, caang ruk te van rel ta hna usih. Kan dihlak tein ka khin a kan tar piak i hmunkhat te ah kan rel hna lai. Kan i ready ahcun kan ṭhut bu tein thangpi in rel hna usih. Hmunkhat te kan rel hna. Noah cu lothlo a si i amah cu mitsur dum a ser hmasa biktu a si. Zu cu a din i a ri, a thilpuan vialte kha aa phoih dih i a thlam chungah taklawng in a it. Kanaan pa Ham nih khan a pa taklawng in a rilh ko cu a hmuh tikah a unau pahnih kha a va chimh hna. Cu tikah Shem le Jafeth nih cun puan pakhat kha an i lak i an kenglei ah an chiah i an liang le an liang in an i zawn. Cun hnulei chit in thlam chungah cun an vung lut i an pa cu an vung khuh. An pa taklawng in a um cu an hmuh nakhnga lo khattelei kha an zoh peng. Noah cu a zuritnak khan a hung fim i a fapa a hniang bik nih a cung i a tuahmi kha a hngalh tikah Kanaan cungah chiat tlung ko seh, a unau hna sal a si lai, a ti. Cun aa thawh ṭhan i, Shem Pathian Bawipa cu thangṭhat ko u, Kanaan cu Shem sal a si lai. Pathian nih Jafeth cu Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Thlacamnak ka ngei ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tuzaan caan zongah sunglawi takin hika hmun ah hin na kan pumh ṭhan i hika hmun ah lam a kan hruaitu nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Nangmah hruaimi kan si bantukin na bia na kan theihter ṭhan lai i Bawipa na bia zong kan theih cang i tette khaannak zong tampi na kan theihter i thluachuah tampi he caan na kan hmanter cang hnuah na bia ngaihnak in thluachuah hrawmh ṭhan na kan duh rih caah na min thangṭha ko seh. A biapi tukmi innchungkhar khar Satan target a simi le hmuitinh a simi kilvennak program chungah Bawipa fanu le fapa nu le pa kan dihlak tein kan i tel i cuticun na pennak innka a veng khomi le kan innchungkhar khar ah nangmah nih sunparnak na conak hnga ding caah tuzaan i na bia kan i hrawmnak Bawipa kan i hawikomhnak zongah bia na chim ṭhan lai caah na min thangṭha ko seh. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan i a tlang i tar ka duhmi cu a son who earned curse from his father ti hi a tlang ah tar ka duh i kanmah holh i ka chim siah cun chiatserhnak a pa sinin ai hlawhmi fapa ti hi tuzan ah a tlang ah tar ka duh i Hi chiatserhnak ai hlawhmi, chiatserhnak a pa sinin ai hlawhmi fapa ti hi tuzan ah tlangtar in Pathian bia nolh ṭhan ka duhmi a si. Zan ah Pathian bia kan chimmi cu aho nih dah kan innchungkhar khar ah Satan ca innka on ti kha kan zoh i a bik takin nu le pa nih innchungkhar khar i ṭuanvo kan ngeihnak kong kha kan zoh. Tuzan i zoh ka duhmi cu fale nih nu le pa cung i ṭuanvo kan ngeihmi hi a bik takin zoh ka duhmi si. Fale nih nu le pa cung i ṭuanvo kan ngeihmi ka zoh hlan ah pale hi zeitluk in dah fanu le fapa caah zohchunh awk tlak in kan um ve a hau i zei khom sehlaw fanu le fapa nih hin nu le pa hi an kan zoh, an kan khenh, an kan bultawl tikah zei thluachuah dah Bawipa nih an cungah a tlunter tawn ti hi tuzan ah zoh ka duhmi a si caah cu kan bia cinkentu ding ah le biafuntu ding i a tlang kan tarmi cu a pa sinin chiatserhnak ai hlawhmi fapa ti hi tuzan ah tlangtar in Pathian bia chim ka duhmi si. Cu tlangtar he pehtlai cun kan fale kha bia ka vun chimter hna i cu pinah nu le pa simi kha bia ka vun chimter hna i tuzan i kan sermon hi na lungkhan i a kal lo zongah minung pali nih tete an khanmi kha pumh phu a si rua tiah ka ruah i keimah zong thazaang tampi an ka pek i kai lawm taktak. Hi tuzan i biahmaisa vun thawk ka duhmi cu kan pale hi an i lo cio lo. Vawlei ah right kan ngeih lomi thil tampi um i cu right kan ngeih lomi cu zeidah an si tiah cun pale thimnak nawl kan ngei lo. E annih chungin rak chuak ning ti hi thimnak nawl kan ngei lo i na nu nai thim kho lo, na pa nai thim kho lo, khua zong kan i thim kho lo. Cuka khua in rak chuak ning law anih te chung in anih te chungkhar ah khin rak chuak ning law amah fa khi rak si ning law ti hi pale hi fale nih thimnak nawl kan ngeih lo cu nan hngalh i kan pale cu kan pale an si phot cang i a cheu kan pale cu vanchiat ah mitcawmi hna an rak si. Tuchun ai pummi tuzan ai pummi zong ah hin mitcaw fale zong um khawh kan si. Mitcaw fale ngaingai kan um lo hmanh ah mitcaw he ai khingkhangmi kutke a bon lomi fale zong um khawh kan si. Mitcawmi pa le khi ngei hna usalaw zeitluk in dah kan lung a len hnga. Kan pa, ka pa tiah kan auh ko nain mileng tete kan chuahpi tik hna ah hawikom fale hawikom a hmuhpiak kho lotu fale khi nu le pa khi ngei usalaw zeitindah nan thinlung a um cio hnga. Voikhat cu Kalaymyo ah ka hawipa nih an inn ah a ka kalpi i ka nu na hmu lai a ka ti i a nu ihnak khaan ah cun a vun ka luhpi. A nu hi 80 dengmang a si i a nu cu a mit a caw i khua hmu ti lo i a fapa nih cun ka nu mi hi ka hawipa si tiah a ti i khoi vun hung hnik seh a ti. Ka va kal i mitcaw a nu hmai ah cun ka va dir i ka lu te kha ka tawng i kha thla ka vun cam ta lai tiah a ti. Cu hringtu khua hmu lomi mitcaw nu nih cun ka ti ko lai i biachimnak a si caah mitcaw nu tiah ka timi kha biafak in ka ruahpiak hlah law a mit a cawmi tarnu ka hawipa a nu nih cun a kut kha ka lu cungah vun chuan i thla tawite in a cam i cu thla tawite a cam dih hnu ah khan a kut a hler i hla a sa i Pathian a vun thangṭhat i caan a vun hmang. A ihnak cungah khan a ṭhu i interview ka tuah i bia ka halmi cu ka nu mitcawt hi a har maw tiah ka ti. Mitcawt a har maw ti cu a theithiam lomi caah cun ninghngal tak biahal zong a lo men lai nain a thinlung chung i a feeling kha theih ka duh caah Ka nu na mit a cawt hi har tukin na thei maw tiah ka ti. A ka lehmi cu ka fa mitcawt hi har in ka thei bak lo. A hlan ahcun ka mit a rak caw lo i ka mit a cawtnak hi nai lawng a si i kum nga ruk lawng a si i saupi mitcawtnak ram ah ka kal ti lai lo i mitcawtnak ram in mitcawt ti lonak ram ah a kal deng cangmi ka si caah a har in ka thei lo ee ti. A pehmi cu ka mit a rak cawt hlan cu inn kip ah ka kal i thla ka cam nain atu cu ka mit a cawt caah ka ihnak khaan te a lutmi ca lawngah thla ka cam i thluachuah ka halpiak hna ee a ti. Aw singai a cheu cu mitcaw fapa le zong rak um a si. A cheu cu mitcaw fanu le zong a simi rak um khawh kan si. Zeikhom man a si ah kan nu le kan pa cu an mit a cawt zongah mitcaw fa kan si zongah kan nu le cu zeitluk i an mui ai dawh lo an mit a cawt zongah kan nu le cu kan nu le an si ti cu kan za tein thuh awk ṭha lomi biatak a si. Vanchiat ah cheu le cu mitcaw fa kan si lawng si lo a cheu nu le pa cu mifir fa zong rak um a si. A poi ngai a cheu kan nu le kan pa cu a fir bak mi an rak si. Mitcaw fa si zong cu a har bak lai nain mifir bak mi fale si hi a har bak lai tiah nan ruat maw? Tuzan ah ai pummi hna ah hin mifir fa zong rak um khawh kan si. A cheu pa le nih an kan dawt tuk ve caah rianṭuan an huam lo i nilin lak i thlanchuah i rian va ṭuan i fale rawl peknak cha cun chun nitlak te ih i hawi an it cang lai ti mi inn tang va i fir chom i fanu dawt le fapa dawt cawm ai timi nu le pa zong an rak um ve. Na pa hi khu hmuh in firnak in thong voi nga a tlami khi hei siseh law zeitindah khua na ruah hnga? A fir bakmi fanu le fapa si cu poi cu a poi ngai ngai lai nain an fale nih hin mifir fa si an duh lo zongah mifir pa fa chung an chuah cang hnu ahcun an duh zongah an pa si an duh lo zongah an pa si ko ti. Culawng si loin a cheu cu kan pale hi lainawng zong an rak um. A cheu cu lainawng fa zong kan rak si. Kan nu le kan pa kut in thisen a rak luang bal i mi nunnak a rak la balmi fanu le fapa si zong si khawh a si ko. Nina lainawng fa tampi kan um ko. Lainawng fa si hi a har ko lai ti har hrimhrim lai. An pa le kong vun ceihpi cu an duh bak hrimhrim lai lo. Thongtla kong an i ceih ahcun lengah chuah an duh cang lai ti. Zeiruangah dah thongtlak kong an i ceih i fanu le fapa leng chuan duh lai te cun an pale cu dawkaw lainawng an si fam cu lainawnnak tuanbia a chuak sual lai ka pa zatlan a chuak sual lai ti an phan lai caah zu an ding lai lo nain san ei lai lo nain an pa lainawng a si ve caah cu thongtlaknak kong le lainawnnak kong an vun theih ahcun an thin hi amah tein a rak phang cang lai ti. Lainawng fa si cu an duh ve lo nain lainawng chung i an chuah cang hnu ahcun an pa cu lainawng pa kha si ko. A cheu cu pastor kan ṭuan nain pastor kan ṭuan buin nu ah kan tlu lengmang nu ah kan tlu lengmang i kan fale nih nutluknak kong an hawile nih an i ceih fate an mit hi an ṭhial lai i hmundang an zaam lai i nutluknak kong an ceih ahcun fale nih lungwa an ngai ngam lai lo. A cheu pale cu nupi le ai thlen lengmangmi, nupi pakhat i a diriam lomi, pakhat ai thlen a diriam hlei lomi, a pahnihnak ai thlen a diriam hlei lomi, ai thlen ai thlen lengmangmi pale a ngeimi zong kan um ko lai ti. Kanmah duh ahcun cu bantuk pangeih cu kan duh lo nain duhthimnak kan rak ngeih lo caah cu bantuk pa le chun kan chuah cang caah zei bantuk dirhmun an dir zongah ka pa ti cu a hau ko. Nu ai duh lengmang mi ka pa si zongah ka pa tiah ti a hau ko. Lainawng balmi si zongah ka zahpi len zongah ka pa si caah ka pa ti a hau ko. A cheu cu kan van a chia ve i kan dam kan ṭhawn ko bu atu nai tete a kan khan piak bantukin kan no tein zu an no tein zu an ding i nupi an ṭhit zong an lungfim hlei lo i fapa an ngeih zong an lungfim hlei lo i tar khuk kha hmuah tiang zu a ding i an mui he lamkam ah zu he a rilmi pa le zong a ngeimi rak um khawh a si ko. A cheu fale cu zu tama fale kan si. Zu a ri tukmi tarpa, ai dawh lo taktak pa, a rim a hmui ti lomi pa, ka pa ti kawh cu tha tlung lo ngaingai nain a zei bantuk a si hmanh ah zu a va din pek ah sa ai pek ah a nun ai dawh lo pek ah ka pa si cang hnu ah cun huam zong huam lo zongah ka pa ti auh cu a hau ko. Zeicahtiah cun fale nih duhthimnak kan ngeih lo caah a si. Atu ah hin pale thimnak nawl ngei ṭhan hna usih law kan pale hi fating lo tampi kan um lai. Fale nu le pa hi fale nih kan thim hna sehlaw anih khi na pa si awk na duh maw anih khi na duh maw tiah pathimnak le pathlennak nawl kan pe hna sehlaw pa ai thlengmi tampi kan um men lai. Pathian minung hna, nangmah ta zei bantuk pa cu thimnak nawl na ngei lo nain zei bantuk pa khi dah hei ngei ve law na duh vemi hi a si. Nungak tlangval vialte hna nikhat khat cu nihin ah pa tiah ka pa ka nu tiah mi autu na si nain a rauh hlan ah nangmah kha ka nu ka pa tiah kawh vemi na si lai cu nangmah nih na hngalh. Nihin i na pa hi zutama si i na hawile lakin a zahpi bantukin nangmah tal hi cu na fale nih zahpi lo dingmi pa si hi cu kan thlacamnak a si hrimhrim awk cu si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Voikhat cu kan nupa tein khual lamhlapi kan tlawng i thlanga thlaruk kan rau i cu thlanga thlaruk kan rauh lio Hakha min a chimh lio kha kan nupa tein khual kan tlawn lio si i kan fale khan lung rak leng tuk i inn kha rak zaam tak si tlik le lek si makha lakah khan kan fale kha anmah lawng an rak um. Ka fapa te kha lung a leng tuk a si lai i ca te a ṭial i a kan ngaih tuk lung ah khan Kawl holh in phephe meme tiah a ti i Kawl ca ṭialmi si caah Kawl ca tein a nu le a pa sinah khan cakuat ka ṭial ti si ca ka ṭial i hmaikhat ca ṭial. Cu ca ṭialmi cu plastic in ka lawng i khual ka tlawnnak ah kai ken peng i atu tan belte hi kai ken lo. Cu cakuat cu ka duh tuk i ka fapa nih a lung a len tuk lio i ca a nu le pa a kan kuatmi cu a kan kuat ka ti tikah sate i a va senh i kan sin a phak khi si loin a kan ngaih tuk lung khin cakuat a ṭialmi kha kan va char i ka hlawm i mi ca hi ka thih hlan lo hlonh awk a ṭha lomi cakuat si ka ti plastic in ka tuam i special in kai chiah. Cu a ṭialmi cu zeidah si tiah cun kei Kawl holh cun ka vun thiam tuk lo caah Lai holh in ka vun leh lai. Kei ka nu le ka pa cu midang nu le pa bantukin kuak zumi zong an si lo ve ti. Midang nu le pa bantukin zu dingmi zong an si lo. Midang nu le pa bantukin kei ka nu le ka pa cu a sik zong an i si bal lo ee ti. Kei ka nu le ka pa cu ngakchia si caah a hian le chian ta re tiah a ti. Kei ka nu le ka pa cu a rum zong an rum tuk e a ti a pa cu hrimhrim cu ka duh tuk i leiba kan va cawm ko bu hna bu i Ayan chantare a timi hrimhrim cu kan nu ka chimh lengmang i ka duh tuk mi hi he ka ti. Ka nu le ka pa cu a sik zong an i si bal lo, zu ding lomi, kuak zu lomi nu le pa an si. An i daw tuk kanmah zong a kan dawt tuk i anmah zong an i daw tuk tiah Kawl ca in cakuat a ṭial i khual kan tlawnnak cun ka hung tlawng i a cakuat ka hmuh tikah hin ka di a riam tuk i plastic in ka tuam i ka khual tlawnnak kip ah kai ken. Pathian minung hna kan nu le kan pa kong hi fale nih tlawmte hmaikhat te khi kan kong kan ṭial hna selaw zeitindah an kan ṭial hnga? Kei ka pa cu Khrihfa upa si nain khaini cu thlah kho rih lo. Kei ka nu le ka pa cu pastor an si nain atu tiang punghman tein thlan kan campiak kho rih lo. Kei ka nu le ka pa cu mi piangthar an si nain innchungkhar khar ah zohchunh awk tlak tein an nung lo tiah kan fale nih hin kan kong hi kan ṭial ve hna selaw zeitindah an kan ṭial hnga ti hi zuamcawh fakpin kan duhmi hna a si. Ka fale bia ka hal tawnmi hna cu nan nu le nan pa hi nan kan daw maw tiah ka hal hna. Kan in dawt tuk hna an ti. Kan fale hi an ih lai paoh ah an kan hnamh. Upa bik tu hi cun nungak a si caah khi a tuk a sum deuh i a kan hnam ti lo. Upa bik a changtu paohpaoh, upa bik a tanglei paohpaoh hi an ih lai an kan hnamh ta zungzal. An ih ah hin ihnak khaan ah ka va zoh hna i an i hngelh hi ka siang bak lo. Cutluk cun nu le pa nih fale cungah dawtnak kan ngeih kha cu nan ngeih ciomi a simi kha ka vun nolh bia kha si. Ka fale pahnihnak bia ka halmi hna cu nan lung kan tling maw tiah ka hal hna. Hihi pa nan ngeih hi nan i sung tuk maw ka fale ka ti hna i hinak pa ṭha deuh hi nan duh maw tiah kei cu phungchim ka si caah an ruah lomi zong khi si men ko lai nain keimah nakin pa ṭha deuh ngeih nan duh maw ka ti hna i duhlak kan i chian tuk nangmah fa kan si kan di a riam tuk kan lung a tling tuk ee tiah an ti. Ka lehmi hna cu kei cu thil zong kan cawkpiak khawh ṭung hna lo, rawl thaw zong kan pek khawh ṭung hna lo, keimah fa si hi nan duh ko ti ka ti hna i ka fale nih nangmah fa si hi kan duh tuk ee kan i lawm tuk ee tiah ka fale nih hin tha an ka pek ve tawn. Pathian minung hna fafim nih hin ka pa bawi si lo ti hi an seihkui in le an plan si rua lo tiah ka ruah. Ka pa hi zei ruangah dah cathiam a rak si hnga lo ti a timi cu an um lai nain a tam deuh cu an kan ti lem lai lo. An kan hiarmi le an kan hlammi le fafim i an i lawmh cemnak cu ka pa a piantharmi kong ah kai lawm, ka nu a piantharmi kong ah kai lawm ti hi fafim nih an i lawmhnak cem si ko lai ti hi tuzan ah nu le pa vialte hna thazaang pek kan duh hna i ca kan thiam lo zongah ca cu tar hnu a cawn phung a si ti lo caah zeiti awk ṭha cathiam bo ahcun kannih cu a kal khomi kan si ti lo. Zei khom man sehlaw a tang rihmi cu Pathian tal hi nu le pa nih kan theih i fale caah zohchun awk tlak bak i ummi si hi a biapi taktak ti hi nan sinah chim ka duh i Noah cu zumtu ṭha fanu fapa le tete le fapa le nupi fanu le tete he khua a sami si i a rungrum ciammam i lo a tuah i zu a ding ciammam i thlam chungah taklawng in a fanu le a fapa caah zohchunh awk tlak lo taktak in Noah nih hin a fale hi a nunpiak hna. A poi taktak si. Fale cawnpiaknak i a biapi cemmi cu ka nakin nun hi si. Kan ka in ti hlah ti ti hlah ti ti nak nakin kan nun bak hi fale i an cawn duh cemmi a si ti cu ahodah a thei lo a um. Nu le pa nih kan tuah ning paoh khan fale nih an kan cawn. Voikhat cu atu cu pastor rian a ṭuan cang i kan hawipa nih tete khanmi cu a rak pianthar hlan ah hin phe ai kah. Phe ai kha i a innpi chungah hin a hawile he khan zu an ding. Phe an i ka i an fale tete nih hin an zoh hna i a pa nih a hawile mileng a ngeih lo caan i mileng an rak rat lo caan paoh ah khan a fale nih a pa hawile he phe an i kah i zu an din kha an i cawn i a pa zung kai kar ah khan a fapale nih inn pangakchia kha an pumh hna i cabuai an phah ve i tikik an i hunh caphaw kha an riam i mah cu inn parual ngakchia cu catlap kha phenik ah tikik kha an i dinh. A pa cu zung in a ṭin i ka fale zeidah nan tuah ti lente kan i cel an ti caphaw kha he a pa nih a hawile he phe an i kah i a tuah bantuk le zu an i hun an din bantuk khan tikik cu an i hun caphaw cu an riam i an i phawt kha a pa nih a hmuh i a si tak ee ka hawile pawl he inn chung i ka luhpi hna i zu ka dinpi hna phe kan rak i kah lengmang mi hi ka fale nun ah pei a luh dih cang hi ti kha a fale nih tikik an i hun i caphaw an riam i an i kah hmuh zan bak khan a inn chungah a hawile kha phekahpi lungua a duh hna lo i zu a dinpi ti hna lo i zudin a ngol. Pathian minung hna innchung tang i kan tuahmi vialte khi kan fale nih an tuah dihmi si. Thla na cam ah khin na khuk i bil law hallelujah ti law na fale nih thla an cam tikah an khuk nih bil bak lai an tuah bak ve ko lai. Kan tuah ning te bak khan fale nih cawn a si hi ziah kan hngalh ko ṭung. Nu le hna nanmah nih cun sawp le sawp loin nan kam ah zeidik nan chia i fale kha khat lakin nan cawnpiak hna. Kha ka fale nan nih cun nan ti lai lo maw? Kha na nu cu matin ka um na nan nih cu ti hlah maw nan ti ah khin nan fale nih an in nih hna aw a si ngai tak amah vial nih cun a ka khat in ai hmawm i kan nih cu a kan thloh ti an ti i fale nih chuakmi nu le pa tampi kan um. Kan tuahmi vialte hi kan fale nih an tuah dih cikcek. Ai dawh taktakmi si. Nang ta na fanu le na fapa hna ca hin zohchunh awk tlak te na um maw? Voikhat cu patung pa pakhat he kan i tong i ka pianthar hlan ah cun e ti ka fapa nih hin biarbu kha ah a min ka vun chim lai i tianzan i ka naupa ka chimmi kha si. Ka nau hniangpa hi biar zu a ding pengmi si caah fapa dawh tak te a ngei ve i an inn chung i bu tan bu a hmuh paohpaoh ah khan a fapa te nih papa papa dinnak tiah biar bu kha a va lak i papa dinnak tiah a ti peng. Atu cu a pa kha zu ai vun phiat cang tikah a fapa kha a pa a hmuh ning vialte ai thleng dih. Biarbu kan i hunh peng, inn chungah zu kan luh peng ahcun kan fale nih aw thawl an hmuh fate kha mihi papa dinnak an ti peng lai. Zeicahtiah cun kan kai kan cawnpiakmi nak nakin kan tuahmi nih an nun a rak ei deuh caah a si. Voikhat cu kan inn tangah chungkhar pakhat an um i an pa hi zu ding ngaingaimi si. A fapa te hi Laizal a beiter i dawr ah zu a phiarter. A fapa te hi kum ruk kum si hrawnghrang si i phaisarel kho fang te si Laizal te a beiter i dawr ah zu a phiarter. A pa upa pi nih a fa zei hngal lo kum ruk sarih kha dawr ah zu a cawk ter peng. Amah kha zu va cawk i zu dawr i thil va cawk kha a ning a zah caah a fapa kum ruk sarih te kha zu a cawkter peng. Ramthlo khuapawng ah ngakchia pahnih sual an rak tong i cu sual an tonnak a ruang cu a pa nih a ṭate le a fate kha zu a va cawkter hna i Jefet nih an rak tlaih hna i an rak thah hna. Aw nu le pa hi a sualmi cu kan rak sual taktak. Pa ti au a tlak lomi pa le hi kan rak um hrimhrim. Ka pa ti kawh awk a tlak bak lomi hringtu pale kan um. A cheu cu pale nih an fale bak kha nupi i ai sermi zong an um. A mak ngaingai rin ciami fahniang nupi ai sermi pale zong an um. Pale tiah kawh awk a tlak lomi pale hi kan rak tam taktak. Nang tah na fanu le na fapa caah hin zei bantuk nun hi dah na hmuhsakmi a si? Kan kawlam ah pakhat nu nih fa hrin i a fate kha electric tung hram bak ah a va chiah, a kal tak. Rak thi te seh, mi zeimaw nih rak i char hna seh tiah a kal tak. Kawl pawl nih an i char ciammam i hring lo nih an i char i maw van ṭhat te an i char i khua an sa a hung ngan ciammam i a nu nih a hal ṭhan hna i an zeidah poi fom hnga an rak bengh lo kha van ṭha. A cheu nu le cu fale ca hin duh a rak nung lomi kan rak tampi. Samaria khualipi mangṭam a rak tlun lioah a cheu nu cu an fale bak khan tlaih hna i an hngawng an hleh hna i an rak chumh hna i an rak ei hna bantukin nihin ni zongah hin nu le pa cheukhat cu fale a hrawk bakmi, fale a ei bakmi nu le pa tampi kan um. Noah zong cu zumtu ṭha si nain a fanu le fapa le caah zohchunh awk tlak in a nung kho lo i thlam chung bak ah taklawng in a um. Zei nih dah taklawng in a umter tiah cun a rumnak nih Bawipa nih thluachuah a pekmi thluachuah kha ai ritpi ciammam i thlam chungah taklawng in a um. Hi Bible cathiam pawl nih taklawng um ti hi study an tuah tikah minung tampi nan ruahmi cu hi Noah zu a rit hi thlam chung i taklawng ummi hi zurit sawsawh lawng si loin a fanu le hi a fapa le nupi zong hi a sualpi hna rua tiah a ruatmi tampi an um. Zei khom man siseh law Noah Pathian minung a simi hi an innchungkhar khar ah zohchun awk tlak bakin a nung dingmi si nain zohchun awk tlak in a um lomi hi innchungkhar khar rawhram ai thawknak a hram bik a si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi si. Fanu le fapa hi sui le ngun kan roh khawh hna lo hmanh ah zeidang zeidang inn le lo kan roh khawh hna lo hmanh ah nun dawhnak tal cu ro ah a ṭha na ti lo maw? Ka nu cuti um ca ka firnak a ruang a si. Ka nu cuti um ca zu ka dinnak a ruang a si. Ka pa kuak a zuk tuk ca kuak tama kai cang tiah na thih hnu i an run chim ding hi a fak na ti lo maw? Kan ngakchiat lio te tuanbia an rak kan chimh lengmang mi tuanbia rop ka vun share ta lai. Tlangval pa pakhat cu hri awk in a fir tuk caah hri awk in teran an pek ti kha an kan chimh peng kha. Zeidah na duh tiah an hal i ka nu he ton ta ka duh tiah ti ka nu ka au piak u ati a nu au i a na khaw catlak in a kau ti si kha. Pastor nih hlan lio an rak kan chimh tawn kha. Zei ruangah dah na nu cu na thih lai te a hnakhaw cu bullak in na kau ti an ti. Nihin i tedan an ka peknak a ruang hi ka ngakchiat lio te ah fir bawlphen ka fir ah thil ka fir ah ka nu nih a rak ka khon piak i fir thazaang a ka pek tuk caah ka fir ka fir i nihin i tedan cuming hri nan ka awk i ka thihnak hi ka nu ruangah si. Cucaah ka thih lai te tal i a hnakhaw chah tak lo cu ti a hnakhaw bul lakin a chah ti cu a kauh ti cu an kan chimh lengmang mi a si. Pathian minung hna, na fanu le na fapa nih an thih hnu i na thih hnu ah zei kong dah na tuanbia an run chim te lai? Ka pa nih a kan thihtaknak hi kum zeimawzat si cang i kum hra dengmang si i ka nupi nih tette a khanmi cu mithi ka pa nih a kan rauhmi cu zan fate thlacam hi a si ee tiah ka nupi nih tette khan peng. Kan nu he kan um lio ah hin ka pa hi kum zeimawzat a kan nunpi rih i ka pa cu zeidang vialte nakin zan khat te zong thlacam tlawh le lawng ah a duh bak lomi si. Kan i hngelh hnu zongah tho u a kan ti. Thla zan khat hmanh hi thlacam loin a kan hrelhpi lo i cucu kan nu nih kum li nga a vun teh tak ve i ka pa a thih hnu ah kan nu nih hin khual ka tlawn kar ah ka fale thla a campi zungzal hna i hi thlacam hi ka pa ro a si ee tiah kan nu nih tette a khan tawn. Pathian minung hna fanu le fapa hi ro tampi kan chiah tak hna lo hmanh ah nun dawhnak ro ka pa cu zan fate Bible a rel ti tel hi an run kan chim ah a ṭha ve na ti lo maw? Ka pa cu a tar tuk cang nain thla kan campi peng a thih tiang ti tal i fale nih kong chim awk hi rung si hram usih ti hi nu le pa nih fale ca i zohchunh awk tlak kan nunning kong hi pakhatnak ah chim ka duh i Noah cu zei nih dah thil a phoih dih tiah cun a rumnak nih a thil a phoih dih. A cheu cu kan sifahnak nih kan thil a kan phoih. A caan ahcun kan rumnak zong nih kan thil thil a phoihmi hna tampi an um. Noah cu a rum tuk caah a rumnak zu kha a ri i taklawng in a um hi a si bantukin minung tampi cu an rumnak zong nih taklawng in a umter hna. A cheu cu an zawtnak zong nih taklawng in a umter hna i Noah cu taklawng pin a um tikah thlam chungah an unau rual khan an va lut i ho nih dah hmuh hmasa bik tiah cun Ham nih khan a hmuh i Ham nih a hmuh le cangka tein a pa taklawng um kha a hmuh i leng ah chuak i vawlei cung pumpuluk ah khan thawng a thanh i leng ah au i a u le le a nau le kha a unau hna kha a va chimh hna. A pahnihnak i langhter ka duhmi cu na pa hi taklawng i um tikah zei bantuk ṭuanvo dah na pa cungah na ngei ti hi tuzaan ah hin a bik takin nan sinah chim ka duhmi si. Nu le pa an no lio ahcun bochan awk a tlakmi nu le pa tampi an um nain bochan awk a tlakmi zong an hung tar tikah taklawng i an hung si tikah hin fale nih ṭuanvo nganpi kan ngei ti hi nu le pa tampi nih kan i hngalh tawn lo. Ka pa hi a thih lai kum kua kum hra dengmang hi a zeng i cu a zen chung vialte cu ka tu le le cun kan nupa nih hin kan rak umpi. Kei cu khual a tlawng pengmi ka si caah khual ka tlawn i ka hung tlun caan ahcun inn i ummi vialte kha ka pa ca herhmi vialte hi keimah nih ṭuanvo ka lak ve tawn lai tiah ka ti i ka pa cu a ṭhut peng tikah wheelchair in a ṭhumi si i a pum cheu hi a zeng i a ke khattelei hi a dokmi si i cu wheelchair i a ṭhut tikah a zunpi zunte a cawi tikah hin a zun tikah hin hika ka tunu ummi Rosie hi le a tangmi le inn i ummi pawl nih khan he tiah nu pawl nih cun an i zonh tawn i he chiah tiah wheelchair a ṭhutnak cun zunter a si tawn. Kei ka um ahcun kei cu pa deuh ka si caah ka cawi i fawi tein ingta ah ka kalpi khawh. Ka fale inn i ummi hna ka timi cu khual ka tlawn i ka tlun caan a si ahcun keimah ka rin ve u ka ti. Ka pa hi ka dawt ngaingai i nan pale nan dawt cio hna bantukin ka dawt ngaingai caah ihnak khaan dang i kan ih zongah hin a thawchuah a rem bak lo i a thawchuah a hmaan deuh lo hin a hram ah ka phan colh. Kan dawtmi hna aw cu kan hna hin thang tuk kaw ka pa hrum le ka pa thawchuah a hmaan lo ka theih ahcun a hram ah ka phan colh. Tar kan ti cu a zunpi ka zung lai a ti, ka zunpi chuak a ti, kan vun sersiam ah hin a zun dih. Zunpi he, zunte he, Hakha khuasik, deilei pahnih te hna, pathum te hna, electric um lo. Phiawngnai kan chiahnak zong cu kan i kawl i kan i dap i khoika dah phiawngnai na chiah ti si. Deilei pahnih thum rong a phiawngnai bul zong hngalh lo, meitek zong hmuh lo. Cu i zun le ek aa lak lo a kih ning a kih ning cu cu ahcun ka hung tho tawn i ven. Kha hi bantuk i khual ka tlawn lo caan ahcun keimah ka rinh deuh u ka ti i ṭuang i a zunmi vialte kha ka ru ve tawn i ka ruh ah hin ka hmai zong a chia lo, ka hnar zong lung uah ka phit lo. Hmaichiatnak ngei lo bak tein ka pa zun ek hi voi tampi ka um caan i ai ton a si siah cun fimnak caan ṭha ka ngeih siah cun ka fim ve hrimhrim. Ka pa ka thawhmi cu zung fapa na ngei i na duh paoh khan zung kan in fim lai tiah ka ti. Ka pa zun ek fim hi ka fim tikah hmaichia lo tein ket ti lo tein ka pa ka ngakchiat lio ah na rak kan fim ve tu cu kan caan a phan ve kan in fim hrimhrim awk si ka cawi i a zunpi a zunte hi ka fim ve tawn. Ka nupi a nu hi hung zaw ciammam i a pum zong ngan ngai. A thi lai zarh hnih thum cu ihphah cung bak ah hin zunpi he zunte he lak hau in um. Puan kha nifate suk peng hau. Nu nih an suk ahcun an i dok, an i meuh, an i vei. Ka zoh hna khan ka celh lo i khui kei thangei ka si, keimah nih ka suk lai ka ti. Blanket hna kha kei cu thangei ka si ca ti te khan ka hei ti i blanket ah zunek vialte kha keimah nih ka suk dih. A sunglawi taktak si. Ka bawa i kai cenat bakmi cu hringtu nu le pa zunek taklawng an si lio ah hram an hauh lio i ka hramhmi hna hi kai cenat taktak mi si. Unau pahlei hnih chuak kan si, pakhat nih a kan thih ta ka pahlei khat kan tang i cu pahlei khat lak i ka nu le ka pa hram i ummi hi keimah hi ka si. Ka chan chung i kai cen a cemmi cu ka nupi a nu siseh, keimah ka hringtu ka pa siseh, thlop-hau an um i kan cawi hna le chim tlak lo i kan kholh kan ṭawl hna hi ka di a riam bakmi si. Kan, kan rak bawh ti lio ah an rak kan fim tawl bantukin kan hung upat hnu i tar a simi nu le pa fim tawl cu a sunglawi taktak. Atu ah hin tar fim awk nu le pa hi ngei ning law ka no lio nakin a let sarih in ka thiam deuh rih lai. Atu i ka hiar cemmi cu ka nu kha nung deuh vak rih selaw ka pa hi nung deuh vak rih selaw a hlan ka rak bultawl hna nak ṭha deuh ngaingai in ka bultawl hna hnga mu ti hi ka thinlung chungah um mi si. Pathian minung hna, Pathian na dawtnak hi hringtu na nu na dawtnak bak ah na langhter hau. Pasal a simi cu na pa kha na dawt cikcek bak awk si. Pa daw lomi pasal te hna cu pasal an si bal lo. Hringtu nu le a daw bal lomi hna hi zeitik hmanh ah nusal le pasal an si bal lo. Pathian a theimi mi piangthar fanu le fapa cu a hmasa bik i kan dawt hnga dingmi hi kan a kan hringtu kan nu le kan pa hram an hauh tik i duhdim te i hramh le bultawl hi kan rian biapi bik a si hrimhrim awk a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Kei cu Hakha mi ka si caah Hakha ummi tahchunhnak tete kha ka hei chim ko i a cheu cu tar hi kaki pa an i ṭhial. Tar kha an fapa le nupi le sin an um, zarh hnih an um ah an rem hna lo i an i ṭhial. An fanu le sinah an i ṭhial. Tlawmpal ah a nau deuh sinah an i ṭhial. Tar pawl umnak a ngei lomi tampi an um. Cu hringtu tar le a daw lomi hna cu an i pumh tikah an hlasak tikah a thang ngai fawn. Zeitin he si hnga aw minung Pathian biak cio ning hi Pathian hei hmuh lomi hei dawt tuk i hei hmuh lengmang mi pi le pu le nu le pa hei dawt lo hi zeitindah an thluak ah rian a ṭuan ve ning si hnga ti ka fian bak lomi cu hringtu nu le pa daw theng ṭung lo i Va le nu le va le pa le daw ṭung lo i biakinn i kut ai hler ngai i Pathian a thangṭhatmi thlarua thlarau le thinlung put ka dah ah hin ka fian lo taktak mi a si. A cheu kan nupi le cu nan va le lawng nan kan duh i nan va le nu le pa le kha nan duh ti hna lo. A hmaan ko e nan vatmi hna si lo ca nan duh hna lo kha khatalei cun a si ko nain a cheu kan nupi le cu kan mah lawng lawng kha nan kan duh. Kan va le nu le pa kha nan va le nu le pa kha nan mit pa zong in zoh nan duh hna lo, hram zong lung ah nan duh hna lo, inn dang chuah lawng. Oh, John nih tette a khanmi cu na mit in na hmuhmi na unau hmanh kha na dawt khawh lo ahcun zeitindah na hmuh lomi Pathian kha na dawt khawh lai e ti. Na hmuhmi hnukthlum an dintu na nu le na pa hmanh kha na dawt hna lo ahcun zing in na thawh i ka pa na timi kha van i ummi na pa nih a thei lo hrimhrim. Piangthar i Pathian kan dawtnak cu hringtu nu le kan dawtnak le hringtu pa le kan dawtnak ah hin kan langhter hrimhrim awk a si. Kei cu ka pianthar hlan hin chimh ngaimi ka rak si i ka nu le ka pa bia hi zeitik hmanh ah ka al bal hna lo. Ka nu nih zeitik hmanh ah a ka si in ka pa nih zeitik hmanh ah ka si lo. Voikhat te ka pa nih a rak ka velh bal. A rak ka sik bal. Cuti dah lo cu zeitik hmanh ah nu le pa nih sik hau lo bakin a ṭhangmi ka si. Ka rak pianthar hlan hmanh ah hin aw Pathian minung hna nu le pa dawt hi zeitluk in dah Bawipa a di a riamhtertu thil a si. Ham nih a pa taklawng a si cu a va hmuh tikah va hramh loin a va vahpi ciammam i tlang va au i ka pa he taklawng in a um e tiah aupi. Pathian minung hna nih hin hi na nu na pa hi an in dampi zungzal lai lo i nikhat khat cu an zaw te lai i taklawng in an um caan a phan te lai. Cu taklawng i an um te tikah fapa ṭha taktak nih cun a nu kha duhdim taktak in a zohkhenh lai i fanu ṭha bak nih cun a nu le pa hi duhdim taktak in a zohkhenh te awk hrimhrim a si ti hi thazaang pek kan duh hna. Na nih ram cu tar zohkhenhnak inn a umnak ram a si. Nan nu le nan pa nih an ṭih ngaingaimi cu kan fale nih hin tar zohkhenhnak in an kan chiah ve te lai ti hi an thinphan takmi si. Tar zohkhenhnak inn ah ka va kal ve tawn i tar pawl ka zohnak ka ngaih an ka chiat khawh ning cu video TV an chiahpiak hna, cabuai an chiahpiak hna, a cheu cu wheelchair cung an ṭhu, an hmaika tarin ca newspaper khan chiahpiak hna. Tihin thlalawng khin khuan zoh i an mit a ngang a cheu cu an kam hin a khadi kha a luang te hin an ngong. Gazang an va fah khawh ning fanu ngei lo le fapa ngei lo bang. An fale kha zeidah an tuah ti cun khuachung ah chat rian an ṭuan i hringtu pale cu innkhan chung an hrenh hna i ngong ko in vokte kawm chung i chiah bangin an hren hna i lung he a leng kho taktak. Pathian minung hna, nang tah na nu le na pa hi an tar tikah zeitindah na zohkhenh ve te hna hnga ti hi thazaang pek chung kan duhmi si. Kan tar tikah cun Lailei phungthluk in tar cu kan haw a nam ti si. Kan hung tar le kan dam lo hin kan rim hi ai thleng colh. Kan mui zong hi a rawk dih colh. Tar cun mui hi a chia thluahmah. Kan zeihmanh hi ai nincannak um lo. Awng kip in hang an luang i duh kan nunnak pakhat hmanh um lo. Cu lio caan ah cun nu le pa nih an herh bik cemmi cu fanu ṭha le fapa ṭha, nu le pa a dawmi hi nu le pa nih tihal le rawlṭam in an hal i an ṭam cemmi a si. Ham nih cun a pa toklawng um kha a hmuh tikah khualeng ah va kal i a tli a thawng va than ciammam i a u le pahnih khan rak ra i puan an i zawn i puan i zawnh hmanh ah khan hmailei kan i zawnh i kan khuh a si siah cun kan pa zohchiatnak vialte kan hmuh lai ti khan phang i a sullam cu an pa kha an upat tuk ca si. Na pa hi zutama si zongah taklawng i um zongah a zawt zongah mingor a si zongah na pa cu na pa a si. A ngor zongah na upat hrimhrim awk a si. A mui a rawh zongah na upat hrim awk a si. A rim a hmui ti lo zongah na upat hrim awk a si ti hi fale vialte nih kan theih ding hi a biapi taktak. Tarlai kei ngaih ko kei cu. Tarlai kei ngaih ngaingai. Tarlai kai ngaih bantukin ka tar cuahmah ve i nannih zong nan i ngaih lo zongah nan tar cuahmah ve ṭhiamṭhiam ko. Tarlai kai ngaih tukmi cu ka fale hi ka rinh bak hna. Ka fale nih hin duhdim tein le sunglawi tein an ka zoh te bak lai ti cu kai ruahchan ve. Zeicahtiah cun ka nu le ka pa zong hi ningcang tein ka zohkhenh ve hna caah keimah zong hi ka fale nih an ka zohkhenh hrimhrim le cucaah hnacheh lai zong ka ṭih lo, zawt lai zong ka ṭih lo. Bawipa nih a rem a ti ahcun ka tar te sual tiang ka nun a si si ahcun Pathian nih fanu le fapa hmangin a ka zohkhenh te ko lai tiah ka ruah ko kei cu. Ngakchia pawl voikhat cu thing an sai ti si i vok rawl einak bantuk khan thing an sai i a nu le pa nih zeidah man cu nan tuah ti an ti. Ka nu ka pa nanmah zong hi nan tar te tikah mi hi vok rawl kuang hin rawl kan in pek te hna lai tiah a fale tete nih an ti. Zei ruangah dah an ti tiah cun a nu le pa nih khan an pu kha thingkheng in rawl an pek caah aw tar paohpaoh hi thingkheng in rawl pek phung si rua ti an ruah i an tar rih lomi caah thing khan sai ti si. Zia nan sai nan tar tik rawl einak caah an tuh bantukin zun hram an i thawk i an nu le an pa an lau ngai ngai ti cu tahchunhnak ṭhing ka van phawh tak mi si. Pathian minung hna na tuh bantukin na zun lai ti cu a hmaan hrimhrim awk a si. Nu le pa zohkhenh ṭhami cu Pathian nih zohkhenhtu ṭha Pathian nih an pek hrim hna lai. Cu tikah Noah cu a zurit fimnak kha a zu a ritnak khan a vung fim tikah Ham nih a tuahmi kha a theih i kaa pau i a kaa paumi cu taklawng ka um lio i a ka huppheng lotu a ka zohkhenh lotu Kanaan i a pa kha chiatserh siseh law a unau vialte sal va siseh tiah a pa nih a zurit a fim bak ah khan a hun chim i cu aw vialte cu Pathian nih record a vun tuah i cutining te bak cun a hung kal i a tanglei ah thluachuah vun pek ṭhanmi cu taklawng a si lio i puan a khuhtu hna Shem le Jafet cungah khan ai lawm tuk i Pathian nih thluachuah an pe hna seh, nanmah hi bawi rung ṭuan u, nan naupa nih khan in rian hna seh, nan naupa tu hi sal ṭuan seh, nannih pahnih hi thluachuah co tiah thluachuah a pek hna i cu bia cu an unau rual khan an va theih i zeite si te lai lo tiah an hnabei zong khi a sei lo nain kum tampi hung rau ciammam i Shem chung khan Terah a hung chuak. Terah chung khan Abraham a hung chuak. Abraham chung khan Isaac a chuak. Isaac chung khan David a chuak. David chung khan Solomon a chuak. Solomon chung khan Jesuh a chuak. Noah ka chuak bia bak kha Shem cungah a cang taktak i an chan vialte thluachuah cotu ah an i cang. Kanaan taklawng kum lio i a. A ka zahpi tu, a ka hup a ka pheng lo tu, pa le zei rel lomi pa, sal va ṭuan seh a timi pa kha cu ka pa bia cu ti a kal lengmang kal lengmang i hi Noah fale cu an hung karh i Kanaan ram ah khan khua an va sa. Kanaan ram ah khan khua an sa i Shem fale pawl kha Egypt ram ah an kal i Kanaan fale pawl Ham fale kha ram an rak ngei hmasa i Kanaan ram ngeitu kha Ham fale an si. Kanaan kha hi Ham fale an si. Kanaan miphun vialte kha Noah nih chiat a serhmi fale cu si fom hna kaw Shem fale vialte Egypt ram an vung kal i ramlak a cu tiah Bawipa nih lam a hruai hna tikah Kanaan ram an vung lut ciammam i Israel fale Shem fale pawl nih khan Ham fale cu an hngawng kha an cik ciammam hna i an ram an chuh i hngawng cik a tongmi kha Noah nih chiat a serhmi Ham tefa an si. Pathian minung hna, nu le pa sinah thluachuah um kan timi hi a hmaan lo. Nu le pa hi thluachuah ngeitu an si hrimhrim lo. Ka nu thluachuah ka co, ka pa thluachuah ka co kan timi hi a hmaan lo. Thluachuah ngeitu cu Pathian a si zungzal. Kan nu le thluachuah an ngei lo, kan pa le thluachuah an ngei lo. Nu le pa thluachuah ka co kan timi hi biahmaan lo a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih nawl a kan pekmi cu nu le pa cu dawt bak ding, upat bak ding a timi cu Bawipa bia a si caah na nu na upat, na pa na upat ahcun Bawipa ai lawm i Pathian nih thluachuah an pek ding tu hi a si. Nu le pa upat le nu le pa hmaizah cu Pathian nih Genesis in nihin ni tiang ngol loin a kan cawnpiak pengmi cu hringtu na nu na upat bak lai, hringtu na pa na dawt bak lai, na upat lai ti hi a hram in a dongh tiang cawnpiakmi kan si. Mah kong i chim kha a ṭha bik si rua ti ka ruah i ka pa hi zeitindah ka sasan tiah cun ka pa cu wheelchair i a ṭhu cangmi si i inncung dot ah kan chiah i kei cu pastor zong ka ṭuan cang. Cun upa dirhmun zongah ka dir cang. Cu upa dirhmun ka dir hnu zongah cun leng i ka ṭin le cangka tein wheelchair i a ṭhumi ka pa kha ka hung kai a hmasa bik i a kut ka tlaihmi ka pa a si. Leng ka vahnak vialte thawngpang kha ka pa ka phorh hmasa bik zungzal. Ka hung kal i ka pa ka ṭin cang, cucu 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 ka tuah tiah ka ti. Ka fa kai lawm tuk tiah ka ti. Ka len khual ka tlawnnak in tadin thawngpang ka puh hmasa bikmi le thawng ka thanh hmasa bikmi hi ka pa a si. Ka len lai paoh zongah hin ingthawng u si family ah pa bik si hmanh ning law ka pa a nun chung paoh cu ka len lai ah ka pa ka leng ta lai, cucu ka tuah lai tiah ka pa kut tlaih tak loin inn leng ka chuah hi a um lo ti tluk awk si. Ka pa hi ka chawnh tak zungzal ka chuah lai ah ka ṭin le cang ka tin ka pa ka chawnh tak zungzal. Ka pa hi a hna ṭha ti lomi si a thih lai ah a hna a ṭhat ti lo caah mizeng a si caah a umnak hmun bak ah hin ka hung chawnh i tadin ka pu thawngpang ka phorh zungzal. Cucu ka pa nih a duh cemmi si caah a thih tiang ka tuahmi si. Voikhat cu a zen a thih hnuah nan biakinn ah pumh ka duh a ti i cu mizeng pumhpi cu a hnoksak ngaingai. Pumh ka duh ve ko ee tiah ti kan biakinn hi dot hnih ah si. Dot hnih ah si a kainak hi hi kau ti si minung pak ti kan kai han ai tlum men te si a hlei he a sang taktak si. Ka pa nih le thau Tina ka tuah lai aw ka ti. Ah zei khom man selaw pumh a duh ahcun i pum ko seh ka ti. Sut ka hruk, laikhawt ka hruk, necktie ka ṭaih. Keimah zong cu necktie kai ṭaih ve. sut kai hruk hohmanh a pua tum lo i ka pa khui in pua lang ka ti kan pa fa cu sut veve necktie veve i puak cu a sin pi lo ngai ngai zei khom man siseh law ka pa duhnak cu ka tlinter awk si fapa ṭha pei a ngeih cu ka ti kai lak i ka puak hi ani zong suit necktie kei zong suit necktie suit le necktie i hruk i nau puak cu fa puak cu hiti hin uite hroi khi te kan va lawh lai kai pi kan biakinn le kan inn kha khoi maw inn hnih thum nih vun kan dan i cu cungah cun hleikai kha si kan pa fa cun kan i pua kei nih le ṭhawn sasai lo ka pa nih le thau le ngan si a cheu nih khan a tawcawl khan an vun kan dop chat cu te khun kai pi mai bik bak ah ka chuahpi pulpit pawng ah ka ṭhutter zeicah tiah cun Hakha khuachung i pa le puak bu i cordless necktie he i pumpi hi a fawi lo ee. Tha kha ka chim duhmi si lo. A cheu nih cun um ko ah na na nok khua zong na thei ti lo um ko tiah nan pa le hi nan ti hrim hna le hnachet pa le bang cu nang kha na thei lo um ko dai tein tiah tha te zong in nan chawn duh hrim hna lai lo. Sinain kei cu ka pa si caah a hna cheh hnu zongah ka pa a kal khawh ti hnu lo zongah ka pa si caah fapa ṭha na ngei khoika dah kalpi na duh ra ka ti ka puak i biakinn chung hmai bik bak ah ka ṭhutter i diriam tein ka pumhter. Pathian minung hna zeidah hrawmh le zuamcawh kan duhmi hna si tiah cun na pa a dam lo sual i hramh hau, cawi hau, kholh hau, ṭawl hau a um si ahcun cu pa le kholh le ṭawl cu a sunglawi taktakmi Pathian rianṭuan a si ti kha run philh hrimhrim hlah. A zun ek ruh a hauh sual zongah sui ruh bantuk si maka kha. Nu le pa zun ek ruh cu sui ruh he ai khat ti hi thawngpang thanh le biathli cheuh kan duhmi hna si. Na hna zong ka phu phe te hlah. Na nu zun le na pa zun na ruh ah hin zi hmui a tle kan ruh ti khin ruh bak ding si. Cucu Pathian a theimi fapa ngeih le fanu ngeih nu le pa nih thluachuah an relmi cu a si. Kan nu le kan pa hi an tar tikah thil ṭha an duh ti lo. Rawl thaw zong an ei kho ti lo. An duh bik cemmi cu fanu le fapa sinin bia ṭha, hmurka panh, tha le zaang i thlop le bul le kholh le ṭawl hi nu le pa nih an duh bik cem a si kha run phil lai ci nang cu na tar rih lo caah tar thluak na hngal lo i tar na congh bal lo caah tar sining na hngalh lo caah cheuh kan duhmi cu tar nih an duh cemmi cu thil ṭha zong si lo ei thawt zong si lo mithmai panh le thinlung bak i dawt i thiang te kholh ṭawl i kan ṭawl kan kholh hna hin nu le pa a tarmi an di a riamh zawn a si. Cuti kan nu le kan pa an di a riamh tikah ho zong dah di a riam te cun van i ummi kan pa taktak zong kha a di a riam i cuticun thluachuah hi fale cungah a tlunter tawn. A donghnak ah chim ka duhmi cu nu le pa a ngeih a chiatter lengmangmi, nu le pa a mitthli a tlakter lengmangmi hi zeitik hmanh ah an hang a thlum lo ti kha a donghnak ah chim ka duhmi si. Na nu mitthli maw tlakter cit cit lai cit nu le mitthli tlakter hi a chia ti a nung taktak si. Nu le mitthli tlakter cu a ṭhalo taktak. Pa le mitthli tlakter zong ti a nung taktak si. Na nu le na pa maw an ngaihchiatter citcet hna lai ci. Na nu le na pa hi piangthar zong an si kho men, thar lo zong an si kho men, an thar lo zongah an ngaih lung ah chiatter hna hlah. An thar zongah an ngaih lung ah chiatter hna hlah. Nu le pa a ṭahter lengmangmi fanu le fapa cu zeitik hmanh ah khuaawng an pem lo. Khuaawng pem lo ti hi a mak taktakmi, ṭih a nung bakmi si. Khuaawng pem lo phun cu rian na ṭuan len zongah na khon dih bak ah khin thlet sual a lo le. Ngahring kan dawi i kan nga bawm a vun khah dih i phathek kan i rilh i ngai bung dih i a tone te i kingkual pakhat te ai benh khi na thei bal maw thei bal lo cu ka hngal lo i khi he khin ai lo khawng a tong lomi cu zei tuah zong ah hin dawh ai cum tlaihnak um lo cu na cang deuhdeuh lai pokpalawng na panh chin lengmang lai. Pathian nih khua-awng an pemter lo ahcun minung hi Pathian hmaika in zaam awk a ṭha lo i kanmah ten ṭan khawh a si hrimhrim lo. Na nu a ngaihchiatter balmi, a pa a ngaihchiatter balmi na si siah cun na pianthar hnuah na nu kha ngaihthiam na hal hrimhrim lai. Ka nu na ngaih kan chiattermi vialte kongah na ka ngaithiam kho maw tiah na hal hrimhrim lai. A pa a ngaihchiattermi na si si ahcun ka pa na ngaih kan chiattermi kongah na ka ngaithiam kho maw tiah na ti bak lai. Na pa nih ngaihthiamnak an pek i thla an campiak bak a hau. Na nu nih an ngaihthiam i na nawl i an ngaihthiam hrimhrim a hau. Culo ahcun hang hi a thlum tawn lo, khua-awng hi pemh khawh a si lo ti hi tuchun tuzan ah hin nan sinah chim ka duhmi si. Fale vun si i pale sin i chiatserhnak a hlawhmi fanu le fapa si ding hi tuzan ah hin ralrinnak bia nan sinah tantak in ka bia ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh.